Tere sulle! Täna kuidagi mul tekkis tunne, et ma tahaks sinuga jagada veidikene sellisel teemal nagu miks me ei saa teatud asju kõiki korraga lahendada oma elus. Eriti mis puudutab psühholoogiat ja meie keha. Nagu ma olen väga paljudes kordades rääkinud, me oleme imeline süsteem. Meie mõtted, meie tunded, meie keha, kõik on omavahel seotud ja kui on tohutu pinge meie süsteemile, siis süsteem paneb ennast kinni, ta paneb ennast lukku kuni sinnamaani, et me ei mäleta teatud asju. Ja kui me tahame nüüd, et ta hakkaks vaikselt sellest lukust lahti tulema, ei ole võimalik, et ma lahendan kõik asjad korraga ära. Sellepärast, et siis süsteem kukub kokku. Meil tekivad paanikad, me ei tule toime ja seda tegelikult me ju ei taha. Selle tõttu on meil vaja minna rahulikult seda oma süsteemi lahti kruttida, väikseid sõlmekesi lahti harutada ja nii me saame pehmelt ennast lahti võtta kõikidest nendest kohtadest, mis on vaja võib-olla turvaliselt, heatahtlikult iseenda suhtes lahti harutada. Ja võime teha muidugi ka mõningaid siuksi väga järske liigutusi ja võtta selliseid väga järske suundi, kuid mina leian, et hea on enda suhtes olla paindlik, leplik ja heatahtlik. See on kõige tähtsam tegelikult, sest me väga paljud inimesed meie seast, ja ma arvan, et ka ma ise olen seda teinud, me tahame ennast kuidagi nagu pressida. Ja kõige parem märguanne on tavaliselt meie keha. Nii kui me hakkame ennast pressima, nii kui me hakkame endast halvasti mõtlema, nii kui me hakkame endale etteheiteid tegema, väga kriitiliseks muutume enda suhtes, siis tavaliselt, kui see on juba läinud natukene üle piiri, siis keha annab sellest märku. Ja meil on vaja jõuda nüüd sellele juurpõhjuseni, miks ma seda praegu teen, mis mul on tegelikult seal all, minu rahulolematuse koht, millega ma siin elus antud ajahetkel ei ole rahul ja mis on need tagant tulevad need reaktsioonid ja mustrid, mida mul on vaja ära lahendada antud ajahetkel. Nii et mõnusat enda uurimist, veel paremini iseendale selgusele jõudmist, nii et soovin sulle mõnusat teekonda ja juhendust iseendani.